Sakantina salam, ia gitalgipa video-ona sakantikon rimchaksoenga. Da·alni video-de on·tisa dingtangenba tarienga. Maina mijarangoni mitam mitam manderang negative comments ka·enga. Dikimna nang·ni TMC party-de sijok, dikimna na·a TMC party-na support ka·achim, ua dakgipa kattarangko aganenga. Iani gimin na·songna anga ia video-ko tariatenga. Dike ong·engon angara TMC party-na support ka·bebeama, iani giminba na·songna anga aganatgen. Video-ko na·song sakantin bon·e niangbo. Iako aganengon ka·dingna gita sikaia. Aro bang·arangan jerangan ia video-ko niengachim na·song sakantin ma·sigen. Uni gimin na·song sakantin ma·sigen, maini gimin anga video-ko tarienga. Ba una skangrang anga mairako video-rangko tariachim na·song sakantin ma·siamo. Agre belbelgija, somoi loss ka·gija, video-ko an·ching start ka·na. Da·ode nibo, maini gimin manderanga angni channel-o negative comments ka·engachim mitam mitamrangne, gimikde ong·ja. Aro bang·arangan ma·sigen. Dikimna uan angni advertise on·ani gimin na·song sakantin nikenggen angni channel-o banner ad on·ani gimin uan TMC party-niko on·aniko mo. Na·song sakantin nikenggen. Uani gimin bang·a manderangan negative comments ka·enga. Uni gimin chanchiakon iako advertise on·ani gimin TMC party-ni mande inenba. Kaketko agangenchimode TMC party cheoba maiko on·gen angna, chejaoba maiko on·gen. Ma·siengaba mo, uni gimin kaketko agangenchimode angade uan Assamonisa ong·ani gimin maikai angara support ka·gen mo. Maikai angara support ka·gen, angade Assamonisa ong·a. Uni gimin Meghalaya election ong·enga, uni gimin maikai anga support ka·gen, sana support ka·gen, darangnaba support ka·ja ripengrang, kaketkon aganatenga. Diba uan na·a angna sponsor ka·genchim ong·ode, angaba nang·ni advertise-koba on·aigen. Na·a je party-niba ong·aibo, BJP party-niba ong·jamaina, una agreba NPP party-niba ong·jamaina, jeniba ong·jamaina mo, chingna sponsor ka·genchim ong·ode, ia dakgipa advertise-ko na·a tarina gita nanga, nang·ni channel-ni gita, unode chinga tarina gita nangaia. Maina chingaba man·gnina kamko ka·engani gimin, man·gninade kamko ka·na gita nangaigen ripengrang. YouTube-ni advertise-ni tangka badita man·a na·song sakantin ma·sigen. Dakpile ong·ja. Main-de uan sponsor-nin ong·aia. Uni gimin sponsor ge·sa ge·gni man·genchim ong·ode ka·na gita nangaigen. Apsan dake TMC party-ni uan banner advertise ka·na on·ani gimin, sponsor on·ani gimin chinga ka·aia. Angasan ong·aija ripengrang, na·song dingtang dingtang news channel-rangoba na·song nikenggen. Uni gimin angko bang·a manderangan iako on·ani gimin, na·ade TMC party-ni mandesa, nang·ni party-de siaha, habi jabi negative comments-rang ka·engamo. Diba indike ong·ja ripengrang ne. Uni gimin anga gimiknan support ka·aia, indike ong·ja, TMC party-na support ka·ja, indikeba ong·ja, TMC party-na support ka·a, indakeba ong·ja, NPP-na support ka·a, indakeba ong·ja, NPP-na support ka·ja, indakeba ong·ja, na·song angni video-ko na·song niaibo, gimikko continue dakenba niangaibo, video-ni section-o scroll ka·enba, NPP-ni video-koba na·song bang·en nikaigen, BJP-ni video-koba na·song bang·en nikaigen, TMC-ni video-rangkoba nikaigen apsan daken mo. Uni gimin darangnaba support ka·ja ripengrang. Uni gimin na·song diba bang·arangan ma·sia iani giminde mo. Uni gimin advertise on·ani giminde bang·arangan ma·sia. Uni un sia dongaia paid promotion inenba mo. Na·song video-ni a·bachengon starting-ni somoion paid promotion inenba video-ni kosako mo. Nakataia paid promotion inenba, include paid promotion inenba. Diba comments-rangon ma·sia mo mitam manderangkode. Dakpile an·tangni ma·sigijanirangko, parakanirangko, comments-rangon negative comments ka·giparangkode ma·sisoaia, baditana ma·sia. Uni gimin an·tangni ma·sigijanirangko paraka, indiba ma·sigiparangde comments ka·ja, maina ma·sia bisongde, iade promotion ka·ani giminsa, ian dakgipa banner ad-rangko, maiba video-ni clips-rangko on·enga inenba ma·sia. Indiba ma·sigijarang mitam mitam manderang comments ka·amo. Giminsa uamangni giminsa ia video-koba tarina gita nangao ga·akaha, jedakode anga clear ka·na gita ia video-ko tariaha. Uni gimin ian dake negative comments ka·nabe, angade darang party-naba chakjaia somoini bakoba. Na·aba, jen na·a negative comments ka·engachim, na·aba angna advertise ka·na gita on·genchim ong·ode, iani kosako video taribo ine mina on·genchim ong·ode, video tariaigen chinga. Contact ka·aibo. Maina ian chingni main source income ong·a mo. Uni gimin ukode chinga tarina gita nangaigen, na·song advertise ka·na gita nanggenchim ong·ode. Uni gimin, da·oba paid promotion inenba nakatenga, uanona na·song contact ka·na gita man·gen, na·song maiba promotion donggenchim ong·ode, je dakgipa ong·bo mo. Na·a dokan gital tarigenchimoba, restaurant gital tarigenchimoba, maiba showroom gital kuligenchimoba, uarangni gimin advertise ka·na gita nanggenchim ong·ode, aganataibo. Diba uan fees-de on·na gita nangaigen, indinde darangba promotion ka·jawa. Iakode na·song sakantin ma·siengaba mo. Uni gimin iarangsanchim da·alde, den belbele roa gitasan ong·aia, maming koborrangkode ra·baja na·songna. Uni gimin jerangan negative comments ka·engachim, uamangna talatnasa ia video-kode tariaha. Chinga ka·sapae indike chanchinabe TMC party-ni, NPP-ni inenba gimiknan chingade support ka·aia.